Exodus bung 6. Toupan Mosi kiangah, Tuin Pharaoh kianga bang ahia ka hih ding na mu ding, khut thahatin amau a paisak dia, khut thahatin amau a gam akipan a hawlkhe ding ahi ngala, a chi hi. Pathianin Mosi a sam. Pathianin Mosi kiangah thu a gen a, a kiangah, Kei Toupa ka hi, bangkim hihthei Pathian minin Abraham kiang, Isaak kiang leh Jakob kiangah ka kilak ta a, himahleh ka min Jehovah in a lak uah ka kitheisak kei. Amau Kanaan gam mikhual a a omna gam uh, a khualzinna gam uh pe dingin amaute toh thukhun leng ka hihkip ta. Aiguptaten koltanna a a tansak un Israel suante mauna leng ka za ta a, ka thukhun ka thei gige hi. Huaiziakin Israel suante kiangah, Kei Toupa ka hi, chih gen inla, Aiguptate puakgik nuai apan ka hon pi khe dia, na koltanna ua pan ka hon suaktasak ding, banzakin leh vaihawmna thupite toh ka hon tan ding hi. Mipite adingin ka hong kilak dinga, noute adingin Pathian ka hi ding. Huchiin Aiguptate puakgikte nuai apan hon lakhepa Toupa Pathian, na Pathian uh ka hi chih na thei ding uh. Gam tungtang thu Abraham, Isaak leh Jakob kianga pe dia ka chiamsa huai gam sungah ka hon tun ding, huchiin gouluah dingin ka hon pi ding, kei Toupa ka hi, a chi hi. Mosi in Israel suante kiangah huchibangin thu a gen sawn hi. Himahleh lungsim dahna ziakin, koltanna haksatna ziakin Mosi a ngaikhe ta kei uh. Toupan Mosi kiangah thu a gen a, Lutin a gam apan Israel suante a paikhiaksakna dingin Pharaoh kiangah thu genin, a chi hi. Mosi in Toupa maah thu a gen a, Ngaiin, Israel suanten hon ngaihkhiak kei ua leh kei muk sum louh bangchiin Pharaoh in hon ngaikhe dia, a chi hi. Huchiin Toupan Mosi kiang leh Aron kiangah thu a gen a, Aigupta gam apan Israel suante pi khe dingin Israel suante lam leh Aigupta kumpipa lam ah amaute thu a pe ta hi. Mosi leh Aron inkuante chiamtehna. Hiaite a suangtute inkuan akipan a lupente ahi uh. Israel ta masa Reuben tate Hanok leh Palu, Hezron leh Karmi, hiaite Reuben inkote ahi uh. Simeon tapate Jemuel, Jamin, Ohad, Jakin, Zohar leh Kanan numei tapa Saul, hiaite Simeon inkote ahi uh. A khang uh dungzuiin hiaite Levi tapate min ahi: Gerson, Kohat leh Merari. Levi damsung kumte kum 137 ahi. Gerson tapate a inkuan dungzui un Libni leh Simei. Kohat tapate Amram, Izhar, Hebron leh Uzziel. Kohat damsung kumte kum 133 ahi. Merari tapate Mahli leh Musi. A khang uh dungzuiin hiaite Levi inkote ahi uh. Amram in a pa sanggamnu Jokebed ziin a nei hi. Aman Aron leh Mosi a neihsak hi. Amram damsung kumte 137 ahi. Izhar tapate Korah, Nepheg leh Zikri. Uzziel tapate Mishael, Elzaphan leh Zitri. Aron in Aminadab tanu Nahshon sanggamnu Elisheba ziin a nei a. Nadab, Abihu, Eleazar leh Ithamar a neihsak hi. Korah tapate Asir, Elkana leh Abiasaph, hiaite Korah inkote ahi uh. Aron tapa Eleazar in Putiel tanu laka khat zi a nei a, Pinehas a neihsak hi. Hiaite Levi inkuan suangtute in akipan lupente ahi uhi. Hiaite Toupan Aron leh Mosi kianga a nam uh dungzuia Aigupta gam apan Israel suante hon pi khia un a chihte ahi. Hiaite Aigupta kumpipa Pharaoh kianga Aigupta apan Israel suante pi khe dia thugentute ahi ua, hiaite Mosi leh Aron mah ahi uhi. Mosi leh Aron kianga Pathian thupiak. Huan hichi ahong hi a, Aigupta gama Mosi kianga Toupan thu a gen niin a kiangah, Kei Toupa ka hi, na kianga ka gen tengteng Aigupta kumpipa Pharo kiangah genin, a chi hi. Himahleh Mosi in Toupa maah, Ngaiin, muk sumlouh ka hi a, bangchiin Pharo in hon ngaikhe dia, a chi hi.